idol, magandang umaga sa lahat. Eto idol, may pauwi tayo ngayon oh. Ay. Yan idol oh. Bagong uwi lang. Yan idol oh. Bunti ko. Payat. Ayan idol, nag-ML yung kasama natin kanina. Ayan oh. Ayan idol oh. Ito tayo sa kanya. Ito yun. Nabagamit mo idol. Idol. Pupunta lang ako idol dito. Ayan idol oh. May bagong pan. Kanina nga po pala may puntang pan-share dito. Ayan. Binagyan rin naman namin. Ayan siya. Ayun. Habilay. Ayaw nilang pawalan. Balik lang. Ano idol.